dida hitod operatur hangkat si Senior San Antonio di Padua. Hapagpasiunan ni Reverendo Padre Brihido Bagunas, kaupod ni Reverendo Padre Ri Anthony. Pangaran han amay, gananako gan Espiritu Santo. Amen. Ang ginumadaha iyo. Kabugtuan ko rin akan Isu Kristo, yan ang adlaw. Ada na kita ni kaduhang kaadlaw. Hanaton nobinaryo para pagpasidungong hanaton patron nga hi San Antonio di Padua dinhi ha parokya. Samtang naganam kita pag sa urugan misteryong gugma ni Kristo, ito gantanaton mga salangan pangaraw kita sa Dios sin pasaylo nganin kabako nakasingkasing. Nagtutugan ako han makagaraw ma Dios ug hayo akong kabugtuan kay nakasala ako mahuna-huna pulong buhat ug pagpasibaya. Tunodan akong sala, akong sala, han akong dako nga sala. Sanglit na mga maya ako kan Santa Maria Berhen, han mga anghel o mga santos, o gayo akong kabugtuan, na igampo ako niyo haaton Ginoo nga Dios. Kaluya nung takitahan makagarahong nga Dios, pasaylo na natong mga sala, nga dadon kita nga Tuhan ginabuhi nga dayon. Amen. Amen.
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Magampo kita. Makagaraho ma Dios, imo iginhatag isan Antonio nga dahan imubungto nga nalandaw nga magwaraling ug andam nga mga kabuling
hatak na han paginahanglan. Pinaagihan iya banabang makapagsunod gami han ebanghelyo ni Kristo, ngan kumilala kami han buli gani mo grasya hangatanan na kakurian. Pinangangaro na mo ni pinaginamon gino Iso Kristo yung anak nga nabubuhi o nagahali upudhai mo gani Espiritu Santo usang a Dios hada yun nga mga katuigan. Alayon paglingkod. Yan nga ipapahayag ang punang Diyos. Kanay sentro amoy Kristo nga presente di dahin nga pulong. Pamati kita, base tumubo kita pagtuog, pagsunod, haiya. Di dahin nga pagbabasahon, iginsumat natin ang pagsurat ni Pedro, kan Timoteo hapagpahinumdum ni Pedro, hitun ka importante, hitun ka matinumanon, hitun ka ng Diyos mga igin papabuhat haaton, nga magdadara haaton hindamo nga mga kaupayan, tikang sa Diyos. Kung nabubuhat man ini hitun tao, initungod kay hatag ngan grasya ini tikang sa Diyos. Diri nga kanan taula ini pananalinguha. Pamati ita ini nga pagbasa. Pagbasa tikang hanikaduha nga surat ni San Pablo ngadto kan Timoteo. Tikang kan Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, tungod ang pagbuot ang Diyos, nga ginsugo pagpasangyawan iginsaad na kinabuhi, nga aton na angkon, pinaagihin pakig-usakan Kristo Jesus, nga tukan Timoteo, an akon hinigugma nga anak, ihatag untahay imuhan Diyos nga amay, nga ni Kristo Jesus, an atong Ginoo, ang grasya, kaluoy ngang kamurayaw. Nagpapasalamat akuhan Diyos nga akong ginaalagad hinmalinis nga konsensya sugad hanggin buhat han akon mga kaapoy-apoyan. Nagpapasalamat ako ha iya samtang dayuday nagdudumdum ako ha imo didahan akon pagampo adlaw gabi. Tungod hini nimpapahinumdum ko ikaw, nga buhion mo, an upang iginhatagan Diyos, haimo. Hampagdunan ko, han akon mga kamot, haimo. Kay an espiritu, nga iginhatag, han aton han Diyos. Diri espiritu hingkaawod, lugod, espiritu hinggahong, gugma, gan pagpugunang kalugaringon. Sanglit, ayaw kaawod himpagsaksi parahan atong Ginoo o para akon nga usa nga binilanggo para kang Kristo. Pakigang bitlugod hampagantos parahan maupay nga sumat sumalahan kusog nga hinahataghan Diyos haimo. Gintalwas nga gintawag kita niya basi maging iya kalugaringon nga mga tao. Diri tungod han aton nimo, tungod han iya kalugaringon nga tuyo nga grasya. Iginhatag ha aton ini nga kaluoy. Pidaan kang Kristo Jesus, nga waray pamagtikang ang panahon. Kundi ginpadayag na ini ha aton niya na. Pinaagi hang pag-abot han aton magtaralwas nga Kristo Jesus. Gindaog niya ang gahumang kamatayon, ngang pinaagihan maupay nga sumat, iging padayag, anwaray pagkatapos nga kinabuhi. Gintungdan akuhan Diyos, himpagsangyawhan maupay nga sumat, sugad nga apostol, ngan magturutdo, ngan imo, amo ini ang hinungdan, nga nag-aantos ako hindi nga mga butang. Kundi bugos ang hapon at pagtapod, kay maaram ako, kung hinuan akong sinasarigan, nga nagsisiguro, nasisiguro ko, nga pagtitipigan niya ini, haiya,
nga iya igintapod haakon, dubdub ito nga adlaw. Anpulong hang Ginoo. Salamat sa Dios. Ano ba ton? Nga dahil mo binabayaw ko anakon mga mata. Nga dahil mo binabayaw ko anakon mga mata. O Ginoo na hangad ko, hai mo nga tuhalangit di naghahagi ka. Sugad nga natapod aliyagon ang surugo. Sukad nga natapudan niya karon nga babae ang surugod nga babae. Sanglit na hangad man kami, hai mo o Ginoo nga amon Diyos. Tubtub nga maluoy ka, haamon. Nadahai mo Ginoo, binabayaw ko anakon mga mata. Didahin nga pagbabastahon nga Ebanghelyo, iginsusumat haakon iton kaimportante iton pagbuhat, hitong tao, hitong mga butang nga makakaangkon ha iya hitong kinabuhi nga dayon o kataluwasan hitong tao. Paghuna-huna nga iton importante la, iton kinalibutanon la nga mga butang nga amo iton hinihimo nga rason hitong iba, salit nagpapatakas na la iya pagbinuhat hin mga butang sumala itong iya pagkaruyag nga haros diri ngani inuupod itong ikakaupay itong iya kalag. Pamatiita ini nga Ebanghelyo ng pagkanta kita hin aleluya alayon pagtukdaw. Thank you.
Alleluia. Ang ginumadaha iyo. Pagbasa ng santos ng Ebanghelyo, sumalakan Marcos. May mga Sadusiyo nga dinaob kan Jesus, amo inihira, ana siring awaray pagkabanhaw. Nagsiring hira, magturuddo. Nagsurat hi Moises sininga balaod tungod haamon. Kun mamatay in bana nga waray anak, kinahanglan asawahon han iya manghud, an nabalo nga babae, basi hira mga anak hangaran han namatay. Niyan, may adhat to pito nga magburugto nga kalalakinan. Nang asawa ang gimamagurangi kundi namatay hiya nga waray anak. Pinangasawahan sunod niya nga manghud ang nabalo, kundi waray, kundi namatay liwat ini, nga manghud nga waray anak gihapon. Amo liwat ang nahitabo ang ikatulo nga bugto, ngan nga tanan nga kabugtuan. Nakaasawahad to nga usang nga babae, ang pito nga magburugto, ngan nagkamatay nga waray anak. Kakatapusan, namatay man ang babae. Niyan, haadlawhan pagkabanhaw kun buhi naliwat hirang atanan hinuman haira an magiging asawa hadto nga babay kay nakaasawa man hirang atanan haiya. Nagbato ni Jesus sa ira, pagkasayop niyo, maaram ba kamo kay ano? Tungod kay waray kamo makasabutang kasuratan uhan gahuman Dios. Waray na pangasawa panahonan pagkabanhaw, kay masusugad nahan mga anghel halangit ang mga tao. Niyan, may tungod ang pagkabanhaw, waray ba niyo mabasa han basahan ni Moises? Anbahin may tungod han naglalagang atanong? Iginsurat dito, nga nagsiring ang Diyos kan Moises, iako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ngan Diyos ni Jacob. Karuyag signon hini, nga amuhiya ang Diyos han mga buhi, diri han mga minatay. Pagkasayop good niyo. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka Kristo, alayon paglingkod. Mo pa ko lupa iyong atanan. Anato ni Ebanghelyo yana nagihingaday mahiunong han interaction ni Jesus ugahan mga Saduceo. Ini nga mga Saduceo amo inihiraan diri natulan pagkabanhaw. They do not believe in the resurrection of Jesus Christ. Ngan inihira nga mga Saduceo nga diri natulan pagkabanhaw ni Kristo. Nagpresenta rin senaryo kan Jesus mahiunong hin one type of marriage na kundi in nasiring ang balaod nga ang bugto nga lalakihan na matay nga bana pwede o masawahan na balohan babae. Gindescribe nira ang senaryo nga ang babae ginasawahan pito nga magburugdo na kalalakinan na kundi in hindi nga pito nagkamatay hindi nga pito nga kalalakin na nagkamatay gihapon nga waray naging usang anak. Niyan ira igin pakianak ni Jesus kun kanay man ini nga babay magigin asawa dida han panahon han pagkabanhaw. No? Kabugtuan ko dida kan Jesus Kristo, una niya tanan aton makikita an attitude han mga Saduceo. So kay ano nga napakiana man hirahin butang nga diri man hira natuod. Ano? Salit ang bato ni Jesus sa ira in usanga siya unta nala pagpakaalugan udug ano kon maaram lahira sumabot kay ano kay sering pan Jesus
kayo mga pulong mismo nagsiringiya nato sa Santos nga Ebanghelyo ato nabasa sumalakan San Marcos na siring pagkasayop niyo maramba kamo kukun kay ano tungod kay waray kamo makasabot han kasuratan uhan gahong han Dios waray na pangasawa hapanahon ng pagkabanhaw kay masusugad na han mga anghel halangit han mga tao salit kabugto ang gudunda kay Jesu Kristo ini nga naging bato ni Jesus ha mga Saduceo amo an pagpakita han ira mismo ka mga ignorante ang mga Saduceo han kasuratan ug han gahom han Dios tinuod ano kabugtuan ko dinha kay Kristo mag-aram hira ini nga mga Saduceo mag-aram han balaod ni Moises. They were intelligent, no? Knowledgeable of the law of Moses, kundi diri ininira ginuukyan nga ira kinaadman, no? Ginglaklaro o ginsasayod ni Jesus nga iton kinabuhi kahumanhan pagkabanhaw in iba na kaysahan tunanon nga kinabuhi. Dinhan pagkabanhaw ang mga tunanon nga gin-establisar sugad hin pag-asawa o kasal hindi rin na ya applicable halangit ano o after the resurrection ang mga nabanhaw nga tinuha han Dios magiging sugad na han mga anghel ngandi rin na magiging sakop han balaod han tunanon o kanan kalibutan. Amo man nga ni kabugtong ko nito ni Jesus Kristo kung kita nabunyagan na we go beyond our citizenship as a Filipino. Di rin nalang kita nagiging Pinoy kung nabubunyagan na kita kundi nagiging mga anak na kitahan Dios. Asya ini iton karuig senior iton binunyagan na Kristiyano. Nga sukat maliwat ini iton aton mga gius, kung nagiging binunyagan na kita, diri na kita unta, nagsusunodhan ka ng kinalibutanon niya paagi, sugadhan, pagbulos, revenge. Diri na kita ito nagagad, kay ano, kay binunyagan naman kita. Ang kadiri pagpasaylo, we do away with this, kay ano, kay binunyagan na kita. So, kinahanglan na kita magpasaylo. Kung nabubunyagan na kita, kinahanglan na natin magpasaylo. Pirmi. Ay kita paghulat, panahon, sunod pa nga, ano ini, sunod niya tuig. Humigugmahan mga tao nga magraot ang batasan kung kita nabunyagan na. Ang pagbuhatan mga mag-upay, bisan waray mga tao nga nakita. Ayaw kita pagpinahiarahin ini nga sinisiring nga may ada picture taking kun may ada naton ipinanhahatag nga paggaon o di nga ni ayuda ayaw kita pagpinanubad kanda kuan maram na kamo damo inhira ano ang hinumduman ni San Bonifacio usahan santong aton gin aton gindudumdum yan ang adlaw nagpapadayon na sa daya na darahan iya pagin loyal han Kristiyanismo nga pagtuo ug han iya pagin matinumanon han Santo Papa ka Roma warahiya tapod han iya kalugaringon niya panunahuna warahiya tapod han iya intelligence. Amo ini iton hitatabo yan na. Kundi rin nga ni subay iton aton personal na panlantaw na bulag kita. Salib, amo ini nga damo iton mga sekta. Damo iton mga tuluuhan. Kay ano, kay diri subay iton akon personal na panlantaw. Selfishness. Sugod man gihapon kan San Antonio de Padua. Dirilahiya famoso darahin pagin darangpanhin mga nagkakawarang abutang, kundi
darangpan o protektor gihapon hiyahin mga naghihigugmaay. May na lugar, di ha, gawas ito Pilipinas, nga itong mga tao, nadangup ha iya, nadangup kan San Antonio de Padua, pamiling, panginiupuhin, gugma, they beg for love. The intercession, yeah, matagan hirahin gugma. Nagkakamayadahin, sugad hini ka mga birtud, hini ka mga santos, dara hanirapagin simple o kamapainog sanon. Ang mga Saduceo, diri nakakakita hangga human Dios o diri nakakaintindi o diri nakakasabutan kasuratan han Biblia, han nilalaman han Biblia, darakay natatahuban han ira pagkamapahitason. Maging inspirasyon natin nato ni San Bonifacio, didahan iya pagin masinugtanon ng santos na simbahan, pinaagi han mga tuduhan Santo Papa, kaugod ang mga kapadian, o gansan Antonio de Padua, didahan iya pagkapuraw, o didahan iya pagin suok kaupay ang Diyos. Alayong pagtukda. Nga tungod nga mga tinunan kita yanain pa padara kita ni Jesus yung pagwali o pagpaangbit haniya minsahingan kalinaw o kalipay. Pagdadatahi atubangan ang mga hingya pangatauhan parang kalinaw o kalipay. An iyo maton Ginoo pamatii an imo bungto. Ginoo pamatii an imo bungto. Basi ang mga magmarangno og mga laiko, hasingbahan, diri mabutlaw hin pagpasangyaw, han maupay nga sumat, nga amo ang tinikangan, han kalipay og kalinaw, han nga tanan, magampo kitahan Ginoo. Ginoo pamatii ang imubungto. Basi sugad kan Santo San Antonio de Padua, ang mga mag-uruna hasingbahan, diri humunong hin pag-aram, han mga pagturunan, ngan igpasangyaw ini, labina hadtun mga nasupak, han katuliko nga mga tutdo, magampo kita han Ginoo. Ginoo pamatii an imubungto. Basi an mga lider han mga nasud, magsalikway hini nga isan-isan, han mga armas, nga makamaratay, ngan igsalikway na an parayaw ug kauhaw hingahong, ngan asay lugod pagbilngon an tinuod nga kalinaw, magampo kitahan Ginoo. Ginoo pamatii ang imubungto. Basi kita nga tanan, pinaagihan bulig ni San Antonio de Padua, makaagihin kalinaw hasakobhan aton hunahuna ug kasing-kasing, mahibaro pagkarawat han aton kalugaringon, ngan magbiling han katadungan o kalinaw, han ginhadian han Diyos, magampo kitahan Ginoo. Ginoo pamatii ang imubungto. Basi didahan aton panimalay o mga komunidad, aton pagdadon ang kalinaw han maupay nga pagkasarabot o pagkaluoy ha mga magsakit, hamay kapansanan halawas ug ha mga ginpapasibayan ngan basi aton inin buhaton didahan espirituhan paghigugma ug pagataman magampo kitahan Ginoo. Ginoo pamatii an imubungto. Ginoo Kristo himuwa kami nga mga mahigugmaon nga umarangbit ug magsarangyaw han imo maupay nga sumat kay kaw anamon galina o paglaom yana o gadayon nga mga katuigan. Amen.
adayon paglingkod. Kay naandam naman kita pinaagi han pamati og pamalandong han pulungan Dios. Mabalhin na kita nga tuhan liturhiyan, Eukaristiya. Dinhi magkukulikta kita para aton buligan an aton mga ministro og an mga buruhaton han parokya. Ngani na upodhan aton iba nga mga halad, aton dadun ang tinapay og bino, basi himuon nga presensya ni Kristo. Agud ibalik nga niha aton kumunga upahan Dios, pagbalyuhan aton makasasala nga kinabuhi. Titikangan aton ini pinaagin pagkanta han paghalad. Alayong pagtukdang. Kabuktuan pag-ampo ngayon ng aton halad, karauton ng Diyos, amay nga makagarahon. Karauton untahan, Ginoo ini nga mga halad, tikang haimo, mga kamot. Hapagdayaw, paghimayan, iyangaran, haaton kapulsanan o kaupayan, hanbugus na simbahan. Amay, hanpagkaluoy, adian aon mga upa, nga igahala na pagpasidungugan sa Antonio di Padua, nga nagsaksi nga dahan imo, makusog ng gahong.
Ang gahumi ng Eukaristiya makahatag haamon halimo kataluwasan. Pinangaraw namo ni pinaikan ni Jesucristo ng amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo madaha iyo. Bayawan niyo mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga magagaraho, maangang sadanggod nga magpasalamat kami haimo pinaigin ni Jesucristo nga imo hinigug mga anak. Imo gintagan ang singbahan ni hininga piyesta habag pasidungugan San Antonio di Padua. Ginaaghat mo kami pinaagihan iya santo sa kinabuhi. Gintutuduan mo kami pinaagihan iya mga pagwali. Ngan gitatagan mo kami hin panalipod habag batunhan iya mga pagampo. Sanglit, upodan mga hukpuhan kang ilisan, pag-aawitan namon imo himaya, dinanwaray hunong nga pagsiring. Alayong pagduhog. Santos ka kay Ginoo, murabod hanya tanan niya kahingbitan sang lid na ngamuyo kami nga ipalusad mo ni mo Espiritu ba sa sunod nga mga halad na tungod haamon mahimunta alawas sa dugo ni Jesucristo nga amon Ginoo. Sa nanito pinakamatay niya kalugaringon Ginoo yung pinapay nagpasalamat ta imo iyag impinit-pinit ihinatag niya mga tinunan nga nagsiring karautan niyo nga kaon ka mga tanan nili. Kaya amin na akong lawas ang tutubyan tungod na iyo. Sugad man ka umanan panihapon, iya ginuhan kalis, nga nagpasalamat liwat tayo mo, hinatagan niya ni mga tinunan, nga nagsiring karautan niyo, nga inoom ka mga tanan ni niyo. Kay amoy nin irim na nakon dugo, ang duguhan bago waray pagkapapas na ginsaaran, ngay guula tungod dahayo ganyatanan niya mga tawas ni pasailuan mga sala, buhata ini yung hinunduman haakon. Ito ganta ani seryuhan pagtuo. Pagdungdong man iya kamatayang pagkabanhaw amon ginahalad ha imo Ginoo ini nga tinapayhan kinabuhi
o girim na nakatalwasan na pagpasalamat haimo, kagin pakatakus mo kami hinpagatubang pagataman haimo. Nangamaya kami haimo kaming atananya nagsasasarohan lawas sa dugo ni Kristo, magkaurusa pinagyan gahum han Espiritu Santo. Ginoo hinumdumi ang imo simbahan na bugos ng kalibutan, nganing pitaya di da pagigugmaay upo Jan Francisco amon Papa kong Crispin amon Obispo o ganyatanan niya kinarawat ang sakramento han orden. Hinumdumiliwatan amon kabugtuan niya pinahuway na punin paglaong hira mababanhaw. Pasulahira, o ganyatanan niya mga minatay nga dang kapawan imo himaya, kaluuyi kami nga tanan basi matakos kami makaangbitan kinabuhi nga dayon, pudan baraan niya Birhen Maria e Rosa Dios, ang baraan ni Jose e Esposo, ang baraan niya mga apostol, ang San Antonio o ganyatanan niya mga santos nga nakalipay haimo hangatanan niya katuigan. Itugot niya magdaig magimaya kami haimo, pinaagi ka ni Jesu Kristo nga imo anak. Pinaagi haiya didahayaw po dahaya didapagaw sa Espiritu Santo, hay mo niya tanan niya himayang pagdai magagrahong amay hadayon nga mga katuigan. Alayon pagtukdo. Kay gintutduan man kita han Ginoo ang ginhimo nga bungto pinaagi ang pulungan Dios, ayo kita pagalangin pagsirin. Bawi a kami ginong atanan ng karataan, tagi kami in kalinaw, hindi ka mga adlaw, basi pinaagihan panabang, hanay mo ka maluluyon, dayuday mahigawas kami hansalang, matalwas kami ng atanan niya kasamukan, samtang maripain kami nagpapamulat, han pagabuting su Kristo nga amon manunubos. Ginoo Kristo nga nagsiring kamani mo apostol an gamuraya bibilin ko ayon akong gamuraya wa hatag ko haiyo ayo say pagkulawin aon mga salakod an pagtuni mo simbahan nga sumalanim ka buruto ni hatag amon an gamuraya pagkaurusa
kaumbo'y nagahadi hadayon niya mga katuigan. Amen. Ang kamuraya ang ginudayuday madaha iyo. Yan ay pakitataan kamuraya ang nagahadi din hiha aton. Alayong pagluhod. Inayon Cordero ang Diyos na nangkukon mga salahan kalibutan, marahan na kita tao ganan panihapon han Cordero. Ginoo, dira ko takus sin pagkarawat ha imo, kundi pagluwas lahim pulong ang mag-uupay ako.
alayon pagtukdo. Magampo kita. Makagarahong amay, ini nga mga misteryo yung among kinarawat, makaandang haamon para hanwari katapusan na kalipay, nga gindaog ni San Antonio, pinagi niya matinumano niya pagataman. Pinangaro namon ini hangaran ni Jesus nga Ginoo. Amen. Amen. Alayon ang kita pangalingkod madali. Hangaran ang parokya ni San Antonio de Paduan, Sulangan, amon pinasasalamatan ang nga tanan nga nagtambong ang santos nga misa. Damo liwat na salamat ang nga tanan nga naghalad tidahan aton santos nga misa. Damo nga salamat ang Golden Choir, readers, sames, ushers, collectors, extra... damo nga salamat han iyong pag-pilgrimage. Maupay na kulupay iyong atanan, adi may adaig si sering ni Padre. Salamat han aton presider homilist, yan ang ikaduha kaadlaw ton aton novena, kan San Antonio na aton patrono, i Father Guido Bagunas, taga Hiporlo Sinhia, nga yana nagsiserve dito ha Diocese of Chalan Canoa ha Marianas Islands nga priest on loan ini hetong diocese nga to hini nga territory US territory. Salamat han aton, salamat kay Father Guido, purakpakan nato niya. Thank you. Nang sugad man ha iyong nag-pilgrimage yana nag novena. Hindi yan ang aton ikaduha kaadlaw. Nga nanadton mga tagadinhi, nga tinambong hini nga misa, pinangunahan aton Hermana Mayor, kan Robi Padulion Kilonia. Nga salamat han aton choir, nga hadton mga nagserbi, o salamat han aton G1 TV, o hadton mga lectors, commentators, nga han aton pa nagserbi yan na, an ushers, nga collectors. Damo nga salamat ha iyo. Kantahon naton ang gozos. Antes natin tapusin niya santos nga misa, buot kuliwat magpasalamat han team ministry din han parokya ni San Antonio de Padua, Sulangan, ni Father Tito, o ganiya mga kaupod na kapadian. Father Ray, thank you, salamat. Ang ginumadaha iyo,
iyog mo niyo mga ulungan, mag-ampo para hanggan ang Diyos, bendisyon. Nakarapag-ampo niyo, baton, amen. Ang Diyos, amon himayo, kalipay ni San Antonio di Padua, kanay pagdumdum aton ni sa salinurog yana. Dayuday, bendisyonan kita niya. Amen. Ang mga pag-ampo ni San Antonio di Padua, makabawi hanaton tikang han makasamukan yana. Aniya susgaranan din santos na kinabuhi, makabalhin hanaton na nahuna, ngagtuhin pagataman han aton igkasitao. Amen. Ang santos na simbahan ng Diyos, naglilipay ngay sa San Antonio di Padua, nakaabot na han langit nun niyang katuyuanan, na naguukoy didahan kalinaw, makaangbit kamuhan iya kalipay, dito han balay han langit nun niya amay. Amen. Dan bindisyonan kamuhan magagrahong Diyos, amay, anak, ug Espiritu Santo. Amen. Kumanaton santos nga mag-isa, balunan niyo ang kamuraya ug pagigugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.